Marvin and Girly Timbol para king karelang Henrik Maniti, Caitlin Lising, at Joshua Joriel Makabali. At para karing karelang kaladua, Jesus David, Rosario, Emmanuel at Russell David, Felisa Bondoc, Antonio Calma Jr., Gregorio Pedro, Alma Ding Makabali, Gregorio Sr., Poncenito, Normando, Rebecca Mamangun, Enrique Francisca Mamangun, Jesus Boy, Sarsi Cesar Felicitas, Felix, Brian, Kenneth, Bienvenido Seferina, Modesto and Paz, Corazon, Cesar, Oscar, at Nelly, Normando, Poncito Normando, Yolanda, Armando, Teofista, Carlos Sr., Zenaida, Marivric, Rosalie, Alfredo Sr., Roland, at Angelita Bansifra. Mel and Elsie Panlilio and family, Jessie Salangsang, all barangay and all mandated organization, Arlene Esguerra and family, June Faye CG Ganya, Michael Michelle Makabali and family, Myla Manalili, Melvin and Luz Malyari and family, June and Nadine Quizon and family, Brian Maxwell Briel Samson, Max and Lita Kabi, The Samson Studio, Elvis Mylene Gozun and family, Alma Maniti and family, Soriano family, Alex Tiki and family, Josie Sarmiento and family, Jesus Liwanag and family, Mario Dina Makabali and family, Franco family, Tony Cuyugan and family, Rhea Adrian de Guzman and family, Ren and Rosie Malyari and family, Weng Bong Gonzalez and family, Julieta Tuazon and family, Jesus Lisa Chodoro and family, Abner and Archie Intal and family, Len Chodoro and family, Gloria and Nestor Sarmiento and family, Jade and Luis Sarmiento, Tita Martinez and family, Henry and Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Emilio Macaraeg and family, Eva Macaraeg Sigal, Fiesta Communities, Beverly Place, Vemelin Acosta and family, Leah Anderson Vital and family, Lorna Alfonso Antonio and family, Novalin Buhoy and family, Rosel and Ener Pangilinan and family, Cyrene Collis, Ira Borromeo, Emil Bautista, Mirna Bautista, Edwin and Nelia Macabali and family, Christian Soriano and family, Mark and Stephanie Soriano and family, Kenneth and Diane Soriano and family, Ronel Atienza and family, Aurora Martinez and family, JP Martinez and family, Elmer and Lena Maniago and family. Joy Mariano and family, Marco Cuyugan and family, Roger Cuyugan and family, Arnel and Liza Cabral and family, Mark and Ces Gorospe and family, Romy May Bautista and family, Nick and Mercy Supan and family, Federico and Lorna Galang and family, Angel Collis and family, JV Sagun, Richard John Maricel Canlas and family, Arlene and Jeron Maniago and family, Ami Maniago and family, Oscar Junior Maniago and family, Nora Onofre and family, Rowena and Romeo Perez and family, Dory and Mary Rose Dacanay and family, Carter Angeles Espino family, Jaime Rafael Baluyut and family, May Punzalan and family. Para karing karelang kayadwanan, Jocelyn Malyari, Valerie Malyari, Shaina Gateria, Mayor Teddy Tumang and family, Rachel Michael Paul Marie, Gabriel Marie, Joshua Joriel Macabali, Fe Torno, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Melissa Pangilinan and family, Raymond Jocelyn Pascual, Danilo Junior Belia, Mark Mariano, Cyron Calma para king kayang malagwang kapaldanan, Helen Timbang and family, Jester Timbang. Ding magmasusi karing karelang aldo kebaitan, Jesse Macaspac, Jesse Carrion, at Jesse Teodoro. Para karing karelang kaladua, Narcisa Garcia, Adelaida Ernesto Panlilio, Antonina Muñoz, Claudio Salangsang, Rosenda Nerissa Jimenez, Marcela Mateo Ricardo, Rodrigo Malonzo, Dante Landicho, at Edwin Cabatbat, Maria Torno, Bernardina Quizon, Alfredo Alejandra Ligaya Gomez, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio Loriana Esguerra, Alfredo Macabali Senior, Roland Angelita Bancifra, Virgilio Maniti, Ferdinand Soriano, Feliciano Rosita, Jose Rey, Azir Tiki, Esterio Sarmiento, Angelo Cuyugan, Cel Sarmiento, Roel Rossi Par, Melchor Jansen, Rizal Renante, Jesus Tuazon, Andres, Gloria, Angelito, Mirna, Remedios, Ernesto Bancifra, Santos, Santiago, Anita, Bonifacio, Celso, Jesse, Flaviana, Juan, Cecilia, Arsenio, Jose Senior, Jose Junior, Dominga, Jerry, Juanita, Nicolas, Rosalina, Adelaida, Rufo Junior, Rufo Senior Macaraeg, Primitiva, Loreta, Gloria, Luis Atienza, Maxima, Danilo Senior, Rodrigo, Lolita, Jeric, Cecilia, Carmelita Atienza, Ernesto, Alex, Beth, Marlene, Lydia Atienza, Mark Daniel Salinas, Rafael Adawag Senior, Lolita Bacani, Nestor JR Mamangun, Jose Sampang, Elma Nelson Heroso, Rodrigo Lourdes Rivera, Edison Garcia, Celedinio de la Cruz, Ronald Manyulit, Oscar Maniago Senior, Ligaya Ibe, Roberto Leonora Maridi Gomez, Ariano Efren Heroso, Fernando Timbang, Fernando Tiglao, Larry Tiglao, Cecilio Senior, Teresita Angeles, Cecilio Junior, at Nancy Angeles. Pasku. Adwa nang libung banua ing milabas king malawak at masikan a imperyo ning Roma. I Cesar Augustus, inutus ne ing metung a census o pamipalista king metung a lugal king anggana ning rehiyun ning Palestina. Ding kayanakan at mapakumbabang miasawang Maria at Jose, linwal lang ibat king malating balen ning Nazaret, at miglakbe lang papunta king balen ning Betlehem, karin Judea. Alang lugal para karela king bale pipaglayunan. Inya i Maria, beit ne ing metung a anak a lalaki, at binili ne king metung a lalabangan. Ing metung a anghel ngana karing malukang pastul, "Itang anak a makakera king lalabangan, ya ing Talapagligtas a mibait para kekayu at para king mabilug a yatu. Ya i Kristong Ginu." Iting balita mipapasyag ya naman kekatamu, ing kekayung Talapagligtas, mibait ya kekayu. Matula kayu at makatiman. Dapot ngeni, sukat yung ipasyag king amanu at dapat, king i Jesus, ya ing kekayung Talapagligtas at Ginu. Bustan yung ing kekayung pakalulu at lugud ipasyag de. Bustan yung ing kekayung diwa ning katuliran at kayapan ipasyag de. Bustan yung ing kekayung lugud at pamisan metung ipasyag de. Bustan yung ing masabal yu karing kalulu at ing matula yung pamananggap karing maina ipasyag de. At kanita, tune ta ping adalit king metung mung siwala ngening kabengian. Ing ligaya king Dios king kakatas-katasan, at kapayapan karing taung keyang kaluguran. Iting kabengian, babie ne karing dakal kekatamu ing panandam a ating bage bayu at sagiwang malilyari. Metung yang malagung bengi a sukat tandanan, nung nu i Jesus, a kekatamung Talapagligtas, mibait ya kekatamu. Para karing dakal kekatamu, metung yang malagung bengi, at metung a matikding aldo a miyabe-abe tamu anting metung a pamilya. Bayu ya at sagiwa, at mamatad tula kekatamu. Kasanting na pin ing atyu la keting miyabe-abe. Iting bayu at sagiwang kabilian, sukat manatiling kayabe tamu. Uling ing Dios mismu, nasa nang manatili busal tamu. Kasanting pin ing i Jesus kayabe taya. Bustan yung manatili yang kayabe tamu balang aldo, at gawa na katamu, at ing kekatang yatung parating bayu. Bustan yung manatiling kayabe tamu, kagum ning keyang lugud at sikanan, at sumulung tamu king kayapan, at antimurin ing kekatamung yatu. Abe-abe tamung ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu, ban abe-abe tayang pagmasusyan ing solemnidad ning pangabait ning Ginu tamung Jesucristo. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan tala ampon sisian ding kekatamung kasalanan, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ipasyag tamu king katahimikan ding kekatang pusu ing kekatamung kapanisian, kabang gagampanan taya ing pamaglayunan ning Indung Birhen Maria at i San Jose. Lukluk tamu pu. Lahat ay Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pangabait ning kekang Anak, ing ligaya mu mibulalag king yatu. Kekaban ding oras ning bengi, a maralumdum ya ing yatu, ikeng balayan mu, masigasig keng magbante king panyatang ning mipangaku mung Anak. Kabang manenaya kami, darakayanan mu ke sana king tulang ipagkalub mu kekaming potang ing yatu kumatmu ne king kaganapan ning keyang ligaya. Ya a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni, ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binye mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula ra ding tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da kekayang leko, at pati ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki, miabie ya kekatamu. At iya ing maging pamuntuk tamu, mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na, ya ing turu kekatamu, ban painggulutan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu. Kabang panenayan taya itang nuan a aldo. Ita ya ing aldo. At pakit yang mitmung kaligayan ing Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ban na katamung sagipan king sablang karokan, at gawan na katamung bansang bandi nang sarili. Malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Pagdala kung mayap a balita, amunye maragul a tula karing sablang tau. King benging iti mibait ya kekata, Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. King benging iti mibait ya ing kekata, Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning Imperyo ning Roma. Iting minunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino, gobernador ne ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David. Uling ibat ye Jose king lahi nang David. I Maria a maging asawa na, kayabe neng minuli ban palista mu naman. Miyaldo ne kanita. Kabang atilu karin, miras ing aldo ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle, lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu, at linaganap king makapadurut ing makasilo nang ligaya ning Ginu. Tiblan na la ning maragul a takut, dapot ngana ning anghel karela, E ko mitatakutan, uling pagdala ra kayung mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini, manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makakera king lalabangan. At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk ding anghel banua, ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti sulip kapayapan karetang taung keyang katulan. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu at makiramdam king homilya. Kaniting kaurasan, deng aliwa tamung kapatad, malapit na lang matudtud. O kaya, deng aliwa, lalung-lalu na detang makalaut, matudtud na la. Deng aliwa naman, megumpisa no sigurung megparty. Magderang nong pork or chicken barbecue. Mamangan na la at miminum. Deng aliwa siguru, mamanerak na la. Deng aliwa naman, kalupa da mo deng kapatad tamung guardia ampong narsis, kasalungsungan dang magobra, manintunan para karing karelang pamilya. Atin mu namang pauli pa mu king karelang pibale-bale, uling kaybat da pa mung megobra. Atin mu naman kareng kekatamung kapatad, makababad karing karelang gadgets, makipag-chat o video conference kareng karelang kaluguran king bie a paka-abroad. Dapot keraklan kareng Katoliko ngeni, a ding aliwa tamung kapatad a Kristiano, likwan tala pa mu ding kekatamung pibale-bale, at miglakad o migbiahi libutad ning dalumdum. Minta tamu at mitipun kaniting pisamban a maralumdum. Inumpisan taya ing kekatamung kapagmasusyan king kapiestan na ning pangabait ning Ginung Jesus, libutad ning dalumdum, at kapamilatan na ning dalumdum. O ita ing gewa na ning Dios, inyang mikatawan yang tau, inyang mumunang Pasku. Mibait ya busal ning dalumdum. Dinatang ya king maralumdum nang kabilian ning tau a mabibie king yatu. Linub ya karing mialiwa tamung delanan at daralanan a dalumdum king bie. Migdatun ya king bie maralumdum at migdala yang sala busal ning dalumdum. Inya ngana ning propeta Isaias king mumunang pamamasa, ding taung linakad king dalumdum, menuknangan la king karinan ning dalumdum, menakit lang sala. Ngeni ing sala saslag ya ngan karela. Dalumdum a pesari na ning census a inutus nang Cesar Augusto, ing emperador ning Roma. Ing palista la ding sablang sasakupan na ning imperyo ning Roma. Inya minuli la Betlehem, Judea, i Jose at ing kayang asawang i Maria. Obat kailangan la pamung magpalista king census. Nanu ing parasan na o pake ning census? Bang kanita, ing imperyo makasingil yang mas dakal at mas maragul a buis. Buis a pasakit karing memalen a sasakupan na ning imperyo ning Roma. Imbes na gastusan da la ding sasakupan na ning imperyo ding kualta para king pamangailangan da ring karelang pamilya, babie lang maragul a dake king karelang pipawasan, ban suportan da la ding manungkulan, manungkulan a abusadu at magsamantala king kabiayan ding memalen. Manungkulan a maluhu pamibiebie at magpasasa king kabana ning balen. Oyan ing libanang dalumdum ning mibait a Anak ning Dios, Jesus a anak nang Maria. Linub ya naman king wa, paginakit, takut, kapikakunuan a kikimkiman da ding kayang kabalen. Linub ya naman karing karelang mialiwang paninap at tagimpan, na sana datang ing aldo, santing, minawa, maging payapa, at masensu ing karelang bie. Linub ya naman king kayapan at ganaka ding kayang kabalen. Linub ya naman king kayapan at ganaka ding Romanong sasakup karela. King matulid a sabi, liban na ing kabilugan tamung pangatau. Meging parti ne ning kekatamung kabilian anting tau. Kinaul na at tinggap nung ninu itamu, nung nanu tamu, at nung nanu ing kabilian tamu. Meging dake ne ning bie tamu keti king yatu. Inya, e ne aliwa ing Dios king kekatang pangatau. Pauli na ning depatan nang ini, sinlag ing sintingan at leguan na ning kekatang pangatau, at pepakit na ing sintingan na niting yatu. Masanting ing maging tau. Mayap ing maging tau at magpakataung tutu. Manyaman ing maging tau, at lalung manyaman ing mabibie keti king yatu, alelanganan ning Apung Ginu, anting karinan tamu. Oyan ing mayap a balita ning Pasko. At agkatan na katamung ipaslag, ipakit karing kekatang pamibiebie, ing sintingan, ing legua na ning kekatang pangatau. Kanita mapawi ing dalumdum a babalut king bie tamu at king yatu tamu. Ing kutang, makananung sumlag, makananung sunlag ing sintingan at legua na ning kekatang pangatau? Nganang San Pablo king kaduang pamamasa, metung tamu kanung bansang makatalaga king pamanyapat mayap. Metung ta kanung balayan a makatalaga king pamibiebie mayap. Inya ing panagkat kekatamu, pilinan tamu ing mayap, at talakaran tamu ing mayap, at panindigan tamu ing mayap. At anting tau, agyu tamung agyu ing maging mayap, uling likas katutubu king kekatang pangatau ing kayapan. Uling lelangan na katamung mayap ning Dios, at makirake tamu king kayapan na, king kadiosan na. Oyan ing paganaka na kekatamu ning Pasko. Mayap, masanting, marangal, dakila ing kekatang pangatau. E ta lalatyan, e tamu hamakan ing kekatang pangatau, at sabian tamung, "Sapagkat ako'y tao lamang." Migit tamu karing kekatang kamalian at kapalpakan at pamikasala. Inya kailangan tang ipaslag ing kekatamung kayapan. Atin pu kanung metung a pulitiku, mamie yang ayuda king metung a baryu. E ne mekapamie ticket o stubs karing dirinan na, tutal naman, dakal ing daralan dang paka-eco bags. Oneng agyang dakal, milalu la karakal ding migpila. Pati na ding atin, mekipila-pila, lalung-lalu na detang mamiasa. Ing milyari, adwa la pang makapila, metung ya mu ing mitagan a ayuda. Ngara kanu ring mamie, pipitnan yu na mu ing laman na ning bag. Ikayu nang balang misabi. Pekibat na kanu ning metung. Ali, ngana kanu. Sige, ibie yu na kaya. Mas kailangan na. Inya, migparaya ya, migbigay ya, migsakripisyu ya, alang-alang ketang migit mangailangan. Masaya yang minuli ing midinan. Dapot malalam a tula ing penandaman na ning migparaya at migsakripisyu. Uling sinlag ing sintingan at legua na ning kayang pangatau. Kaluguran kung kapatad, Pasku na. Magpasku tamu libutad ning yatung maralumdum. Magpasku tamu libutad ning talamak a korupsyon. Magpasku tamu libutad ning kalaraman, fake news, selus, inggit, intriga, paginakit. Magpasku tamu busal ning dakal a krisis a kekatamung arapan. Sana, kaniting Pasku at kekaba na ning bie tamu, akuan tamu ing sintingan at leguan na ning kekatang pangatau, at ipaslag tamu iting makasalikut a sintingan at leguan ning kekatang pangatau. Ban king kekatang pangatau, mibait yang pasibayu ing Talapagligtas, i Kristo a Ginu tamu. Talakad tamu ngeni at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, tuknang ta pa mu pu at siklaud tamu, at king katahimikan, panandaman tamu't pilasan ing degula ning lugud ning Dios a mikatawan tau. Bang kanita ipakit na kekatamu ing sintingan at leguan na ning kekatang pangatau. Talakad tamu pu. Linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing tula sukat idake. Manalangin tamu king kekatamung Ginung Jesus, ban ing mayap nang balita ning keyang panyatang, palablaban no pusu ring sabla. King balang kayadwanan nga tang manalangin. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning tula, para karing sabla tang pamilya, at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldo iti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning tula, para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning kasalpantayanan, para karetang makibalu king Ginu, at para karing e pa makibalu kaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning kapayapan, para karing mesagsag pauli ning pamipagkamua, at para karing bansang mesagsag pauli ning gera. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning tula, para karing anggang komunidad tang Kristiana, at ban arake tamu ing tulang ita, kabang maglakbe tamu king dalan ning kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kaiduanan nang Dith de Guzman. Antimurin, ipanalangin tamu ing alang anggang kapaynawan para king kaladua nang Rosalie Lorenzo, king 40 aldo ning kayang kamatayan. O Ginung Jesus, metung ka kekami. Saupan mu kaming maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit para king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting regalu kaniting masaya nang kapiestan ning kekaming kaligtasan. Kapamilatan na ning pamakisamak mi king Dios a mikatawan tau, lalu ke sanang maging kawangis na a mitataid karing bie mi king keka, uling Ginu ya ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakatman mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a ketawan. At tairan ding sablang lelangan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. O banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamua mu mi, ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan ampon daya na ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi la deting misteryo. Kanitang benging mipanganyaya ya, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, at binye ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka't pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula taya ngening ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panenayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen meng midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mung king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kambe ring banmung apostol at maligayang martires, kambe nang San Vicente Ferrer, a kekeng patulunan, at ding sablang santo. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Papa Leo ka-14, ing kekaming Arsobispo, i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mong atipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sabla keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening pasalamat king Ibpa para king kalam ning sintingan at legua na ning kekatamung pangatau. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, magsaya kami king pangabait ning kekaming Talapagligtas, lubus ke sanang makapakirake king bie na, kapamilatan na ning pamibiebie makayagpang king turu na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pung pasibayu. O dakal pung dakal a salamat kekayu ngan, king kekayung pamakisanmetung karing mengalabasan tamung kapagmasusyan, lalung-lalu na ing pamagmasusi king simbang bengi. Salamat pu karing manimuna tamu king Parish Pastoral Council, kareng mialiwang Chapel Pastoral Councils, Parish Finance Council, king karelang pamanimuna at pamagsadya karing kekatang mialiwang kapagmasusyan. Salamat mu naman pu karing egana-ganang barangay officials, Bantay Bayan, menibatan king Sabanilla, San Miguel, San Vicente, Divisoria, at Nueva Victoria, king pamanantabe yu karing kekatamung kaparokya, lalung-lalu na kekaban na ning simbang bengi. Salamat mu naman karing kekatamung egana-ganang liturgical ministers, lalung-lalu na ding manimuna king media ministry ning kekatamung parokya. Salamat karing kayanakan ning Sabanilla a migsadya king korona ning Adbientu at king kekatamung Belen, penimunan nang Brother Nico. Salamat karing menimuna king pamagsadya king kekatamung pamaglayunan o panunuluyan, penimunan nang Brother Christopher Yumul at ding kayabe na. At pasalamatan tala pu ding kayanakan, ginanap anting Maria, i Frances Jael Bondoc, ampon ing ginanap anting Jose, i Christian Jewel Tolentino. Kekayu ngan pung sabla, dakal pung dakal a salamat. At siyempre, pasalamatan taya pu ing kekatamung resident deacon, i Among Kabin, king pamanantabe na king kekatamu pung parokya. Kekayu pung sabla, Merry Christmas pu at sana maging makabaldugan ya at mabunga ing kekatamung pamagmasusi king Pasku. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, at paslag taya ing leguan at sintingan ning kekatamung pangatau. Salamat king Dios.